Awor ku nos por dibertí ku otro, gosa di fiesta ku nos a sinti falta pa tantu tempu, apoyá nos faboritonan riba vèlt, sali sin kada bia wak oloshi, nos tur ke pa e situashon keda asina. Pues, laba bo mannan frekuente i profundo, bisti bo tapaboka ora tin mester i sigui duna i tuma espasio. Kreando, reinventando, bibando. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki, pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Bida tin su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando, Den e promesa di un futuro briante. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario di Gobierno di Kòrsou pa awe djaweps dia dieseis di december di aña 2021. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, television y e diferente plataformanan social. Mesora mi ta pasa pa rekonosé presensia di nos Promé Minister, señor Gilmar Pisas, ku ta kompañá awe pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i alabes hefe di e Departamento di Epidemiologia. Tambe nos tin pa aki ratu durante di pregunta, si ta nesesario, e tambe yuda ku kontestamentu, señor Leslie Fer, kende ta e Koordinador Nashonal di Krísis. I mesora nos ta bai pasa palabra pa nos Prome Minister, pero nan a mi lesa prome e topiko di awe, Desaroyonan nobo di Covid diesnuebe pa tene kuenta kuné i posibel akshonnan nobo ku tin ku bai tuma. Men Pres, palabra ta na bo. Danki, señor Figueroa. Mi ke yama un felis tardi na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Mi ke yama medionan di komunikashon, medionan di prensa tambe ku ta presente un felis tardi i bon bini. I manera señor Figueroa kuminsá bisa, awe e konferensia di prensa sigur awe ta fungi komo warning, un atvertensia pa komunidat. Nos mester ta konsiente di e situashon aktual, e situashon ku nos ta den bibando den e pandemia aki, sifrasnan ta mustrando e tendensia di ta bai subi, anto ta na su lugá pa nos komuniká ku e pueblo, pa nos prepará mas mihó posibel pa ku esaki. Nos gobièrnu bisa kaba, nos a tuma un desishon kaminda nos ta bai biba den e pandemia aki teniendo kuenta ku e ekonomia i e salubridat. Esei nos a bin ta hasi. Pero nos mester ta konsiente di e lokualnan ta pasando efonan na mundu, di kual serka nos tampoko lo no bira un eksepshon, pero nos a kuminsá hasié den forma di un atvertensia kaminda ta pinta ku nos ta bai tin Un golf nobo en direccion di e paisnan, e ta na diferente pais mundialmente caba cu ta e virus nobo cu yama Omicron. Pa mi por bisa locual mi ke bay na dje ta cu nos tin cu reconoce, mi ta bay dune den sistema di un ehempel, nos tin cu reconoce cu mundialmente a cuminsa resulta cu dado momento E úniko solushon ku nos tin ku a demostrá ku ta funshoná ta e bakunashon. Esei sigur. Dies ki mi tin mustra ku un slide, pero mi tin ku ilustrá ku e bakuna ku entretantu mayoria di nos a tuma, 103 mil persona, di kual 96 mil ta dòbel bakuná. Entonces esei ta un bon señal, pero mi tin ku kuminsá mustra ku bakuna kon ku bai bin. Nos por kompar'é den e kaso aki nos tin 100 sòldá ku a bai bringa un guera. Anto na momento ku 100 sòldánan a bai bringa un guera, el a bring'é sigur kontra Alfa, esei ta e virus, un di e virusnan ku nos ta tin, el a bring'é sigur kontra Delta. Awor, el a bringa esakinan ku su rason, su kurpa ta kansa, su efektividat ta ménos. Anto den e kaso aki, e mester di e energy drink, manera nos por bis'é, e kaminda aki e ta haña e forsa, kaminda e ta bai pa bai sigui bringa ku e posibel ola nobo ku ta bini òf virus nobo ku ta bini den su direkshon. Anto ora ku nos chèk esaki, manera bo a bisa e slide a bai kaba aki i nos ta tira un bista, e energy drink ku nos ta referí na dje ta e booster shot. Ke men, e no ta sintá na nos, e ta sintá na siensia ku a keda demostrá, nos por mira sifrasnan haltu ku a tuma lugá òf ta tumando lugá na Hulanda, kaminda klaramente a mustra ku e efektividat ku e bakunashon tabata funshoná, dado momento a kuminsá baha. Anto, esei ta enserá ku dado momento personanan ku un por ehèmpel a haña e vírùs i a haña un shòt lo tin bai dal di dos. Esnan ku a dal dos shòt, den kaso ki booster, lo tin ku bai dal di tres. Anto, laga nos ban ilustrá ku echos dikon ta kere ta kere den e bakuna aki. Siensia te ku awor aki a demostrá ku esaki ta un di e mihó solushonnan, pa mi no bisa e úniko solushon na e momento aki. Pa esun nobo nos no tin sufisiente datos ainda, pero señor dòkter Izzy lo bai den esaki i pa mi mustra lokual m'a bisa, siguiente slide por fabor. Nos ta bai para ketu aki kaminda nos ta ilustrá kuantu hende a bakuná. Te ku awor aki, 103.597 hende a bakuná, di kual a risibí e di dos bakuna 96.161 persona. I si nos ban na e slide di hospitalisashon, aki nos ke para ketu un ratu. Mi ta pidi pa tur hende ta pendiente, mi ta komprendé tin hopi tenshon a wòrdu notifiká den komunidat, pero tòg nos ta kuminsá baha e tenshonnan pa nos keda nuchter pa akinanan nos por ban analisá. Na tur ta tin 236 persona ku entre 20 di yüli te ku 13 di desèmber 2021 a keda hospitalisá. Di e hendenan aki mi ta bai para ketu na esun grupo te mas abou, ke men ku e slide aki nos ta ilustrá ku ocho persona tabata kompletamente bakuná. E ocho personanan aki mi ta bai ilustrá òf nos ta bai ilustrá for di nan, sombra esei tambe ta bini dilanti hopi. Kuantu di e personanan ei a fayesé? A fayesé dos for di e ocho personanan ei, di kual e dos personanan ei ku tabata ful bakuná ku a fayesé tabata tin otro komplikashonnan mas kuné. Anto esei mi ke ilustrá klaramente ku bakunashon a demostrá di ta efektivo kontra e variantenan ku a bini, pero lamentablemente e mester di haña su booster pa akinan nos por bira un tiki mas fuerte kontra lokual posibelmente lo por drenta nos pais. Awor e pregunta ta, awor ku tin presensia di Omicron, kiko ta pasa den futuro? Lokual nos sa kaba ku kada tempu, esei Dòkter Ese ta bai den dje, e variante aki òf ta bini, e variante aki ta desaroyá i ta bini un nobo. Anto kada bes e ta bin mas fuerte, anto di esaki lokual ku nos sa ku esaki ta sumamente kontagioso. Ke men, ku otro palabra, e ta sali yega masha lié mes. Anto si nos wak ultimamente aki ku dado momento e pregunta kiko nos ta pasa den futuro, nos tin ku sigui bringa e virus aki. Ku esaki nos mester ta sinsero ku otro, ku por ta den bringamentu di e virus aki nos no sa ainda, por ta tur aña di nobo nos lo mester tin un booster shot pa bringa esaki. Ke men, nos no ta sigur pero nos tin ku bai den direkshon sigur. Anto Kòrsou, kon nunda nos ta awor aki kuné? Lokual nos ta a propagandá promé ku sigur nos a kuminsá ku e booster shot, nos a kuminsá ku e edatnan sigur di 60 plus, nos a kuminsá tambe ku esnan ku ta den zòrg pa sigur personanan den seis luna ku a bakuná. Pero ta demostrando, ta kedando un fact na e momento aki ku e seis luna aki nos tin bai kòrt'é den tres luna sigur mirando e efektonan mundial di e ola aki di kual nos no ke pa bin hasi lokualnan ku el a hasi den pasado dor di plama hopi liye ku nos tin ku tuma desishonnan drástiko pa loke ta trata e fin di aña aki. Ta p'esei e petishon ta bai sigur den direkshon di pueblo di Kòrsou pa nan ta pendiente sigur sigui nos instrukshonnan pa asina ei nos por ta mihó prepará pa esaki. Awor e pregunta tambe ta bini ku kiko ta bai pasa ku e QR code. Tur posibilidat t'ei, pero nos no por eskluí e posibilidat ku nos lo tin ku bai mara e di tres booster shot na e QR code. Pasobra bosan mes ta mira i nos ta splikando bosan, sigur e sifrasnan a subi konsiderablemente, anto mirando e sifrasnan ku subi konsideradamente nos tin ku antisipá i kuminsá bai den e direkshon ei. Ke men? Pa mi hasi historia largu kortiku, nos mester mester ta konsiente e por tin rabiamente efo, e por krea preguntanan efo, pero mi ta kere nos tin full konfiansa den e crisis team ku entretantu ayera nos a tin un reunion. karakter di urgensia pa nos pia mes nen di kual nan nos a konta ku nan tin shen seishen di 42 dia intensivo bezig, awe ta bira 643, anto sigur nos tin ku respetá e eksperensia ku nan a krea entretantu den e kantidat di dianan ku nan tei, anto sigur nan ta mira lokual ta bin, anto ta na mi persona pa mi por kuminsá partisipá na e pueblo di Kòrsou ku tin un posibel ola na kaminda, por e biaha si nos mester bai funshoná proaktivo pa e no afektá i òf ataká nos di tal manera ku esaki ta bai trese problemanan interno. Segun nos tur sa ku nos a bisa fe tempan, nos a tuma riesgonan kontrolá, e riesgonan ei ta mustrando ku nan ta kontrolá, pero nos tin ku evitá ku nan ta sali fe man pasobra e vakunashon su efektividat dor di a kombatí sigur na komienso alfa despues delta su efektividat a baha poko i nos tin ku bai den direkshon di e booster shot. Ke manera nos lo no ta sigur e úniko pais ya Boneiru a inisiá ku esaki. Israel semper mi ta gusta tuma Ehèmpelnan mundial, Israel ta kere ku tur e teknologianan, nos tur sa loke ta trata teknologia, nan ta un number un òf number dos na mundu, kimen tur e teknologianan i nan a mira esaki i nan a eksigí tur hende ku ta bini i biba nan pais a dal e booster shot aki, kimen ayanan sigur nan ta hopi mas protehá. Dia di fiesta, manera mi a bisa kaba, ta yegando, anto dia di fiesta si nos. Bai na e ultimo slide por fabor. Si nos ta konsiente di esaki ta dianan ku nos ta haña hopi bishita di eksterior, nos ta yama, nos ta bisa importá, hopi bia nos ta stigmatisá un grupo, pero nos mester ta konsiente tambe ku nos yunan di tera tambe ta biniendo kas bèk, nan ta saliendo for di un pais di risiko hopi altu pa loke ta trata pandemia, anto nan tambe por sigur kontagiá nos hendenan lokal. Anto si nos paga tino aki, kasonan nos ta pidi e koutela nesesario pa luna di desèmber, kasonan aktivo i hospitalisashon ta bou, esei nos ta keda monitor, pero e por keda asina basta nos hasi e tur esfuersonan nesesario. Tene kuenta ku hopi bishita di famia for di pafó, hopi fiesta i evento, sigui tene e distansia, bisti tapaboka, apliká reglanan di higiena i ventilá ora tin bishitante. Ban selebrá e dianan di fiesta na un manera responsabel. Covid t'ei ainda, ban sigui kuida otro. Anto huntu kuné tambe nos ke trese dilanti mayoria bia por bin un rabiamentu. Na momento ku nos hendenan ta bin fe afó, nos yunan di tera kuminsá partisipá nan ku na momento ku nan yega ban trata mas tantu posibel sigur pa e tres dianan promé ku nan hasi e antigen tèst pa nan tene e distansianan nesesario ora nan haña e resultado akinan nan por bisa nan ta un tiki mas protehá. Ke men sòru pa tin sufisiente ventilashon, evitá aglomerashon, bisti tapaboka i sigur pa nos por. Pasa fin di aña sigur den e trankilidatnan nesesario. Awor e pregunta mas grandi ta bini, e tenshon ku tin ta biba den nos komunidat, hopi informashon robes ta bayendo, e reunion djawe sigur òf e konferensia di prensa aki sigur ta yamá pa nos kuminsá duna e atvertensia. Desishonnan ku kon ta bai sigui pa ku fin di aña no a ser tumá ainda, nan ta den konsiderashon, pero simpelmente nos ke pidi pueblo di Kòrsou via di un atvertensia, nos a atvertí kiko ta na kaminda, anto kon nos ta ban kuminsá protehá nos mes ku di esaki. Anto bisando esaki mi ta kere a bisa tur kos, simplemente nos tin ku bai bek si dis aki, mi ta ke bisa aki rato prome ku mi termina, ya einan nos ta para pia un tiki mas atenshon n'esaki ta e dianan di bakunashon, al final mi probecha si e tog, e dianan di bakunashon sigur ta djarason i djasabra, esei nos por pasa libremente, anto tin un. problema chikitu, òf na mi yam'é un un parti kaminda e pueblo ta un tiki den e parti ku nan a usa e Moderna, anto nan ta puntra kiko tin pasa. Mi ta trahando sigur pa ku e di dos bakuna di Moderna pa tin un pa e grupo ku falta esaki tambe lo tine disponibel pa por atendé ku esaki. Ke men, nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa nos tin tur kos in place, por sa men sa e situashon finansiero no ta manera mester ta, por awor aki sigur e pandemia aki ta haña e prioridat number uno serka e gobièrnu aki, kaminda klaramente nos ta bay dediká hopi atenshon na dje pa evitá e olanan ku a dal nos diferente bia tras di otro, anto kon nos a keda skapá debí ku nos gran mayoria di persona tabata bakuná, pa esaki no pasa nos un bia mas. Ke men, pisando esakinan en grandes rasgos, mi ta duna palabra bèk na bo, señor Figueroa. Danki, Prome Minister Pisas. I riba e mesun tema, pero atrobe for di un ángulo médiko, nos ta pasa palabra pa dòkter Gerson Doet. Dòkter, adelante dòkter. Danki, señor Figueroa. Bon tardi, shonnan tur akinan presente. Tur hende ku ta sigui nos na den tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Laga nos kuminsá ku e sifranan di awe. Sa si tin e promé slide. Di ayera ta tin 1886 resultado ku a drenta den, anto esei e resultado ku tin 37 kaso nobo ayera. Por a saka diestres hende for di isolashon, mi ta bolbe bisa for di isolashon no ke men di ku nan ta nan a drecha, kurpa ta bon, e ke men di ku nan no ta infeksioso mas. Awor aki tin seis hende ainda na hospital di lokual un di nan ta den kuido intensivo. En total bo tin 188 kasonan aktivo awor aki, anto e tasa di mortalidat helaas ta na 183. Kiko tur e kosnan aki men? Pa mi sigui riba lokual Minister President a bisa kaba. Mi paña siguiente laga nos repasá lié over di e figuranan ku bosnan konosé kaba ampliamente. Lokual ta importante ta esaki ta e ola ku nos ta den awor aki ainda, eigenlijk e ola pasa ta delta, bo ta wak ku nos a por a mantené e nivel basta abou, relativamente abou tur e tempu ei despues, aunke ku na Hulanda por ehèmpel ku ta e pais di nos import of Europa via Hulanda mas tantu, anto einanan ya kaba un par di luna e kantidat di kasonan ta oumentando. No ta di awor ki awor ki mas ainda, pero tin un par di luna ku ta oumentá, anto esei no a tradusí na oumento akinanan. P'esei mes ta tin e medida di kiko nos ten ku hende en bèrdat por ta rabia, eigentlik mi ta haña ku ta val mei, pero pa laga fiestanan bai, pa hasi sierto kos, evenementonan posibel, pero si bo ta bakuná pa evitá pa e druk riba hospital bira muchu pa hendenan bira severamente malu. Anto esei a resultá, el a resultá den tene, aunke akinan si por a bai evenementonan etcetera, bo ta tene e kantidat relativamente abou. Pero na fin di e grafik bo ta mira un subida. Bo ta mirando poko poko manera Minister President a bisa kaba, esnan tambe por imaginá bo wak nos ta tin kasonan di por ta sinku, dies pa dia etcetera, el a bira 11, 15, 20, awor a subi, ayera 40, awor aki 37, rondó di 40. Anto kòrda ku e 40 ku 37 ei ta dos bia mas tantu ku tur e dianan anterior ku ta tin. Anto esei ta un veegteken aan de wand, no? Esei ta un señal ku ta sumamente importante ku nos tin ku tene kuenta kuné. Mi por bai e siguiente? Esaki ta e edatnan djis pa nos sa, pasobra hopi hende ta puntra esei over di edatnan, foral e muchanan hende na nacion, pasobra na Hulanda nan a mira ta foral muchanan mas hoben ta aportá hopi na e kontagionan. Nos a mira esei den kuminsamentu di Delta tambe, pero despues el a bai Atras ku e hobennan. Durante Delta tambe, foral e parti final, bo ta mira mas tantu ta e grupo entre, laga bisa, entre 25 ku 65 aña. Esei ta e grupo mayoritario ku a bira malu, ku a wòrdu kontagiá. Anto, ainda ketu bai, bo ta mira ta e grupo ei ta esun ku ta aportá, plus esunnan mas grandi ainda, 65 plus. Ke men ta ketu bai ta juist e grupo ta kore un tiki mas riesgo entre 40 ku 65 aña. Esei ta e gruponan mas importante awor aki ku ora nan infektá nan ta kore mas riesgo pa nan bira severamente malu tambe. Siguiente. Esaki ta e famoso R, e replication number, e reproduction number. Manera bo ke yam'é. Manera nos a bisa anteriormente basta bia, bo ke preferiblemente p'e ta bou di unu. Bou di unu ke men di ku bo no ta infektá un otro hende. Bo tin mester di mas hende pa infektá un siguiente. Si e numer ei ta mas haltu ku dos, ke men di eigelijk ku kada un persona ta infektá mas ku un otro persona. Ke men si e R ta dos, ke men di bo ta kada unu ku ta infektá por infektá dos hende riba su turno. Anto e ora bo ta haña subida drástiko. Anto bo ta mira ku awor aki kaba nos ta subiendo over di e unu. Esei no ta straño, si bo bai di 20 pa 40, esei ta dos bia mas tantu. Eigenlijk bo tin ku wak e over di un periodo un tiki mas largu, pero si e trend sigui asina, esei sí ke men di ku bo por verwachtu ku un oumento di kasonan anto ta bayendo banda robes. Esei ta lokual Minister President tambe indiká. Siguiente. Minister a pasa dor di esaki tambe. Kaba, e punto prinsipal ta, djis pa ta kòrtiku, ku e grupo di hende ku ta bakuná na Kòrsou, laga nos bisa, si bo ta tuma henter populashon, laga nos bisa ku ta alrededor di 60% di henter populashon. Si bo bai papia over di esnan ku ta ku ta bini na remarke òf a bini na remarke pa bakuna, bo ta papiando di 70% di nan. Bon, 70% ta vakuná. Ke men, e 70%, e grupo mas grandi, a aportá ku ocho hende so. 3%. E grupo di 30%, ku ta e grupo, grupo mas chikitu na nos pais, a aportá pa kasi ku no ta sufisiente bakuná òf no ta a bakuná at all, ku a drenta hospital pa motibunan ku tin malesa severo, ta 97%. Di esunnan ku a drenta hospital ta bin di e grupo mas chikitu. Esei ta importante pa bo komprondé. Esei ta e prueba ku nos tin pa nos na Kòrsou kon bon e bakuna a yuda nos. Siguiente. Esaki ta djis pa papia over di Delta. Pasobra nos a bisa Minister President Delta i Omicron eigenlijk Minister President a indiká kaba nos ta mira e kontagionan ta subi. Kòrda bon tin diferente motibu p'esei. Kòrda ku na Kòrsou kiko nos ta mirando awor aki ku tin hopi hende, hopi turista yega Kòrsou, hotèlnan tur ta yen, tur hende kontentu, ekonomia ta blui atrobe, restorantnan ta yen, koi fiesta ta yen, everybody happy, right? Tur hende happy behalve ami, pero everybody happy. Ta bon, ta bon pa Kòrsou. Sinembargo, si bo sa ku bo ta introdusí hende di un pais kaminda tin hopi kasonan, ta lógiko pa ferwachtu ku e kantidat di kasonan lo subi akinan tambe. Pasobra kon ku bai bin bo ta tresé. Nos ta frena esei mas tantu posibel kon bin pasobra basta tempu kaba nos tin e maneho di e hasi un antigen tèst riba e di tres dia despues ku bo tèst promé ku bo bai. Esei ta pa Mi ta kòrda kuantu luna òf aña kaba ku nos ta hasi esei. Bon, lunanan pa e derde dag anti antigen, pero e ku tin mester di hasi un tèst promé ku bai esei ta basta tempu kaba. Kiko esei ta hasi pa bo? Ku aunke bo tèst negativo promé ku bo bai, bo sa ku ainda e por sali positivo despues. Bo sa ku e antigen tèst por detekt'é riba dia tres. Ke men bo ta hasié, esunnan ku bo ta haña ta positif, nan ta keda isolá na kas. Anto esei nos ta veriguá, ta yama nan, nos ta duna aporte, etc. Anto dor di detektá lié, esei ta yuda bo pa frena pa e no sigui plama. Ta esei ta lokual nos ta hasiendo. Anto esei a resultá huntu ku e otro medidanan pa ta efektivo di aunke mas hende ta bin di un pais ku tin ku tin un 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 tasa di di kontagionan haltu, tòg bo por fren'é basta bon. Awo. Awor nos ta den dianan di fiesta, december. Mas hende lo bin ainda. Anto no ta turista so. Ta nos famianan ta bin. Nos brothernan, nos sisternan, nan ta bin. Nan ta keda na kas, nan ta keda den hotel. Ya e chèns ku bo ta plam'é na kas ta bira mas grandi. Koutelo, shownan. Tene bo na bo reglanan. Pero tambe, spoil sport den tur esaki, tin un variante nobo. Anto e variante nobo, manera eigenlijk tur variante nobo ku ta bin, ku ta bira un problema, ta pasobra nan ta mas infeksioso ke e variante den pasado. P'esei e por neem over. En dikon nos ta bisa tene kuenta ku ta bin akinan tambe? Wak kiko ta pasando na Europa. Wak foral kiko ta pasando na Inglatera. Na Inglatera ya kaba mas ku 50% di e kasnan ku nan ta haña ta Omicron. E ta plamando mas lihé ku Delta. P'esei e ta bira e variante dominante. Pasobra e ta surpasá, e por repliká mas lihé, ke men e ta phase out Delta, Omicron ta tuma over. Esei ta lokual bo por ferwachtu rònt mundu. Esei bo tin ku ferwachtu na Kòrsou tambe. Ku Omicron, si e yega, si laga bisa nos no a detekt'é ainda, bosan sa ku nos ta manda muestranan tur siman pa Hulanda pa sequence, pa sa si tin otro variantenan si òf nò. Pero esei, e resultadonan ei ta bin dos siman despues. Pero ora bo mira nos sifranan subiendo poko poko, bo tin ku kuminsá asumí ku kasi sigur e tei kaba. Bo no a detekt'é ainda, pero bo tin ku tene kuenta ku e tei. Meskos ku nos sa ku e tei na Hulanda tambe, ku na Hulanda kasi sigur el a plama mas tantu ku nan a detektá. It's a question of time. E lo bin tòg. E ora e bin, bo tin ku ta prepará. Anto kiko e preparashon ta? Sigui E medidanan ku nos tin, sigui ku koutelo, mas aun ainda, pero nos sa ku tin un problema, p'esei bo ta wak e rònt mundu tambe. Bo bakunanan ta yuda, el a yuda kontra di Delta, pero nos a yega splika esei di Delta tambe. Dikon, pasobra hende ta puntra, dikon hende ku a bakuná ta bira malu tòg? Sí, bo por bira infektá, pero wak e sifranan di hospital, bo no ta bira severamente malu. Esei ta unu. Dos, dikon bo ta bira infektá tòg? Bo ta bira infektá no pasobra e bakuna no ta yuda, e ta yuda bon bon. Solamente e kantidat di antikuerpo ku bo tin ta wòrdu surpasá dor di e kantidat di vírus ku ta drenta bo kurpa. Pasobra Delta por repliká hopi mas lié ku e Alfa òf esun original, e kantidat ku ta drenta ta demasiado, pero bo tin un memory den bo kurpa, anto bo tin mester di un par di dia pa rev bo kantidatnan up, pa e ora e por kombatí esunnan ku t'ei den máksimo forsa, e forsanan di shen polis òf shen di army ku tin den bo kurpa, anto e ora ei bo ta kombatié, bo no ta bira severamente malu, bo no tin ku bai hospital. Awo, kiko e problema ta ku Omicron? E problema ta Omicron ta aun mas infeksioso ku Delta, ke ta repliká mas tantu ainda. Ke ora e drenta bo kurpa ta mas tantu virus tin. Anto ku tempu e kantidat di e òf e nivel di defensa ku bo a bou òp dor di e bakuna òf dor di e infekshon ku bo a pasa dor di dje kaba, e ta mengua. Anto e dos kombinashonnan ei ta buta ku e chèns pa bo bira infektá ta mas grandi ainda. Anto pasobra e ta plama lié, bo ta infektando mas hende, ke mas hende por plama pa otro hende tambe. Anto kiko bo tin ku hasi? Pasobra nos sa awor aki di e datos ku tin te ku awor aki, ku en bèrdat e bakuna su efektividat kontra e Omicron a baha, pero ora bo duna e booster, Bo ta his'é na un nivel ku ta hopi aseptabel pa bo kombatié tòg. Anto pa nos yega bèk na un nivel ku bo ta protehá foral esnan ku ta kore mas peliger pa bira severamente malu. Anto p'esei bo tin ku booster. P'esei e booster ta bai yuda. Kiko nos tin ku hasi? Siga sigui tur e medidanan. I nos tin ku booster mas lihe posibel, anto kuminsá ku hendenan ku ta kore mas riesgo pa nan bira severamente malu. Anto kuantu di nan nos tin? Laga nos wak e grafikonan aki. Trouwens, pa e grafikonan ku mi ta mustra semper mi tin ku yama un danki kada bia mi ta lubidá, anto esei ta super malu. Ta mi koleganan Yaskar Alabi, Noredis Lourens, nan ta traha duru ketu bai años largu pa traha e grafikonan ku nos ta mustra tur dia. Esunnan aki mi tin ku yama un danki grandi na Rocks Analytics ku tambe ta yuda nos ta trahando buta sierto konan di nos na bista pa nos por splika konan mas mihó. Esaki ta eigenlijk e verdeling di nos populashon den gruponan di edat. Ke men e gruponan di edat mas haltu, hende mas grandi ta e grupo aki, aki riba. E siguiente. Esaki ta e gruponan ken a bakuná, pa hasié un tiki mas visibel. Esunnan na bèrdè a bakuná dos bia, ta fully vaccinated. E parti shinishi ta esunnan ku no a bakuná ainda. E konan aki ta yuda nos plania kuantu hende tin ku haña booster, kuantu hende tin ku wòrdu bakuná ainda, ya, tipo di kosnan ei. E di tres. Akinan nos a buta aserka e parti korá ta esunnan ku a wòrdu infektá. Pasobra si bo a wòrdu infektá kaba, tambe bo a bou òp un imunidat. Tambe bo tin mester di un booster. Ke men, asina aki nos por prognostiká ta kuantu hende lo nos tin ku duna un booster anto kuantu hende ainda tin ku bakuná. Laga nos wak ta kuantu. Si bo mira e graf aki, esaki ta bai over di e hendenan di 60 aña pariba. Anto esaki ta fecha di awe. Si bo wak e fecha di awe, ke men esakinan ta esunnan ku a bakuná kaba, anto e ora aki nos sa ku tin alrededor di 31, 31,500 hende ku ta bin na remarke pa haña e booster shot ku tin mas ku 60 aña. E grupo ei ta lokual nos tin ku bai bakuná awor aki ku booster. E siguiente, si nos wak henter populashon, nos ta papiando vanaf awe. Anto esei ta basá riba trouwens lokual Minister President a bisa kaba, no riba seis luna despues di bo ultimo bakuna, bakuna, pero tres luna. Ke si nos konta tres luna despues di bo ultimo bakuna, ta 88.000 hende na tur na Kòrsou ta bin na remarke for di awe pa haña un booster. Esei mester ta nos target. Pa purba alkansá nan mas lihé posibel, alkansá esnan ku a haña dos bakuna so, alkansá nan tambe mas lihé posibel pa nan haña e di dos. Anto den e grupo ku no a bakuná, alkansá nan tambe pa nan tòg bai bakuná. Purba komens'é. Kias esaki tabata e último. Ken lokual ta importante ta komprondé ki ta pasando. Si nos sa esaki ta pasando, anto nos no ta frena pa e sigui desaroyá, nos lo no por hasi otro di tòg bai tuma medida mas. Awor tur hende ke pa dia di fiesta nos dal bai, pero e realidat ta otro. Nos ta mira. Anto nos niun no ke bai den un lockdown. Niun. Ke men di, laga nos tuma nos medidanan, laga nos ban busta i bakuná mas lia posibel, anto laga nos wak si nos por keda leu di e medidanan grandi ei. Esei ta importante. Keda, bo, mi ta bolbe ripití kada bia, bo no mester bai kaminda tin hopi bòmbòshi. It's not necessary. Bo por bida, hiba un bida hopi trankil pafó dje bòmbòshi nei. Bon? Awor mi sa ku esei no ta nos kultura, nos gusta, nos gusta bai balia, etcetera. Pero si no tin mester shownan, bo no mester bai riba otro. Esei ta konta pa na kas tambe. No a tira fiesta grandi na kas tampoko. Sigur no den e dianan awe, di awe. Sigur no ora bo tin hopi bishitante ku bin di afó ku tambe tin hopi virus. Bai trankil, wak kiko ta pasando. Nos no ke yega na un nivel kaminda mester bai tuma medidanan mas stringente. Anto nos tur sa kiko esei ke men di. Niun hende no ke bai einan, niun hende. Ke let's not do this. Ke men skucha lokual e medidanan ta, anto laga nos tene nos mes na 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 e reglanan. Foral na december, manera Minister President a bisa. Pero tin un kos mas na december. Tin un kos ku yama awaseru. Anto na Hulanda ta bisa despues di awaseru na regen komt zonneschijn. Na Kòrsou nos ta bisa na regen komen muggen. Anto ora sangura bin, sangura tambe ta trese yen malesa ku nan. Nos konosé e malesanan ei. Lokual sigur nos no ke pa nos tin dos epidemia huntu. Bon, nos no ke dengue òf chikungunya òf zika pareu ku nos tin covid. Let's not do that. Ke menshonnan ta tempu di awa, nos tin años ta dunando mesun mensahe pa awa, e mensahe no a kita pasobra tin covid. Tin covid, anto laga nos evitá ku nos ta yega den otro problema banda di covid konhunto. Ke men di, kòrda wak bo artefaktonan den bo kurá. Kòrda kita kos potoshi ku por kolektá awa. Pasobra awa stanká, ke men di awa fresku ku ta keda pará, ta un fuente pa sangura kria. We don't want this. Tene kuenta, kuida bo mes. Sòru pa sangura no pika bo. Sòru ku bo no ta forma un brote di sanguranan den bo kas. Please. Danki. Ta gusto tene tene esei. Danki Dòkter Gerstenbluth. Nos ta bai mesora pa pregunta di parti di media. Mi tin ku bisa bosnan ku desafortunadamente Minpres lo bai yega laat na un afspraak ke tabata tin despues di e rueda di prensa aki, pero ku bosnan kontribushon nos ta evitá ke ta yega demasiado laat. Promé pregunta, ah, dos pregunta pa kada medio di prensa. Promé pregunta, Nicole Trinidad. Danki señor Figaroa pa e pregunta y tambe oportunidad. Nicole Trinidad pa Television Direct. Minister President Pisas i tambe Dòkter Gerstenbluth danki pa e splikashon amplio ku e pueblo di Kòrsou por a haña. Mi pregunta ta bai na Dòkter Gerstenbluth, mirando ku ayera ta tin segun mi un total di 41 kaso nobo, awe nos a mira esei un total di 37 kaso. Kuantu di e kasonan aki ta importá? Den tur e dianan ku nos ta duna e sifranan, danki pa e pregunta trouwens, e sifranan nos ta duna tur dia tambe nos ta bisa en todo kaso por lo menos tin tantu hende importá. Dikon nos ta bisa esei? Pasobra ta e sifranan ku a bini di ayera di lokual nos tin sigur kaba ku nan ta importá a base di por ehèmpel e di tres dia di antigen tèst ku bo hasi pasobra eseinan ta hende ku a bini di afó ku ta sali positivo. P'esei nos sa mes ora En todo caso eseinan ta casnan importa. Pero e berdad ta cu esei ta minimalisa eigenlijk demasiado. En realidad e casnan importa ta un tiki mas halto. Dicon mi ta bisa esei? Pasobra semper ta posibel pa un dia despues of dos dia despues hendenan cu a yega Corsou of e otro caminda cu nan ta bira malu mas despues di e di tres dia. Sonan aki eigenlijk no ta di Corsou ta di via avion? No, bo no por bisa mayoria. Pero bo por bisa sí ku ta un parti signifikante te ku awor aki tabata kasnan importá. Pero, manera bo wak awor aki, si nos a bisa ayera, di e 41 nan ei di ayera, ta tin dos ku nos a raportá inmediatamente ku ta kasnan, en todo kaso eseinan ta kasnan importá. Bon, anto di awe di 37 ta un tiki mas tantu, pero no ta mayoria. Ke men bo tin ku stèns ariba ku te ku awor ki esei, p'esei mi ta bisa, esei a bai basta bon ku bo a fren'é, lokual bo tin ku watch out p'e, p'e e no a bira e esunnan ku nos ta plama lokalmente ta bira e problema. Mi ta kere tòg e pregunta ta bai, ya, mirando ku awor aki manera Prome Minister a indiká ku pa bo por keda ku bo QR code, Bo mester di tòg bo di tres booster shot. I mirando ku e komentarionan ku nos ta risibí na nos redakshon ta indiká sigur ku tin hopi hende ku a ègt durf e an pa por tuma nan di dos shot pa asina nan por sikiera risibí nan QR code pa nan por biaha i bai eventonan ku manera primintí na nan, por ehèmpel di karnaval. Pero awor aki ta kòm derbei kijken ku pa bo por keda mantené bo QR code bo mester di bo di tres booster shot, which eigenlijk a priminti bisa nos cu ta pa 60 plus so, pero daar niks van. Awor aki tin awor aki un di tres booster shot cu bo tin cu bay keda cu bo QR code. E ta bay conta pa un di cuater cu un di cinco booster shot tambe? Bon, si mi por haken, locual ta sucediendo ta cu nos ta depende di informacionnan mundial. E sientífikonan ku ta hasiendo investigashonnan ta saka afó ku e efektividat, lamentablemente tin pais ku no ta sa adelantá, e efektividat di e bakuna a baha debí ku manera mi a bisa kaba e tabata den e parti ku e ta bringando sigur e dosnan promé ku ta tin. E mi a bisa e posibilidat tin ku nos lo tin bai mara e di tres booster shot na e QR code dikon? Pasobra na momento ku bo sistema imunológiko subi bo ta evitá di kontagiá òf si bo kontagiá e riesgonan ta ménos. Na e momento aki nos a laga aktividat nan festivo i tur esakinan bai bou di e pensamentu ku e efektividat di e bakuna ta haltu. Anto esei a bin resultá investigashonnan awor ku e no ta. Ke men, pa bo por sigui ku e aktividatnan, mi yama nan ekonómiko, farándula, etsetera, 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 bo tin ku bai over na e parti ei. Pero e no ta un desishon, pero a lo ménos, esei mi a bisa, e ta un warning, delantá nos a kuminsá bisa ku e posibilidat ei ta eksistí. Anto algu mas mas importante e parti di Bai bakuná pa bai karnaval etcetera etcetera nos den nos kaso nos a duna e akseso sigur dor di e QR code pa por tin aktividatnan farandulero entonces ei nos a bisa i nos a hasi tambe pero pa loke ta trata karnaval un evento hopi mas grandi entonces embergadura ei ta un tiki mas fervelo entonces esei sigur desishon a wòrdu tuma kaba ku lo no tin ta bai tin karnaval pa e próksimo aña. Danki Premier, de mira Dòkter Gesselwood tambe ke Sí, un, elabora. Sí. un kos chikitu, djis pa reiterá, nos no a primintí ku ta pa 60 plus. Niun hende a primintí esei. A bisa E promé grupo lo ta en todo kaso 60 plus, pero bo tin ku kòrda, anto esei Covid a siña nos tur, kosnan ta kambia. A bin Omicron. Omicron ta aktua otro. Anto Omicron ta hasié nesesario pa mas lié bo booster, foral esunnan ku ta kore mas riesgo, pero tambe e otronan. Pasobra e otronan ta por infektá otro hende tambe. Ke men di, nunka no a primintí ta pa grupo X òf Y so. A bisa algu ku ta konta do kiko e plannan ta ta pa e momento ei, esei no ta ekskluí ku e no ta bai pa otro hende. Anto no ta ekskluí niun hende at all. E punto ta ku bo tin ku bai mei, anto bo tin ku ta fleksibel pa wak si te bin otro variante por ta bo tin ku hasi otro kos. Anto esei nos sa, esei nos a siña dor di Covid. Salud. E siguiente pregunta Maurilio Nobrega. Sí, danki. Mi prome pregunta ta na señor Leslie Fer, ku e pregunta ta relashoná ku kapasidat den dianan di fiesta benidero. Tin basta un par di aktividat planiá, aguinaldonan, etcetera, etcetera. Kon ta bayendo ku handhaving, anto kon ta ku e kapasidat pa handhaving? Bon tardi na tur presente. E kapasidat di handhaving aktualmente ta up and running, bo ta tende tambe ku UBW, KPC i tambe meo, e tim di inspekshon di meo ta hasiendo tur e kòntròlnan nesesario na e diferente lokatsisnan. Nos a identifiká na unda e lokatsisnan ta, manera nos ta yama nan hardnekkig, hotspots manera nan ta bisa nan. A identifiká eseinan. E eseinan ta ser kontrolá kasi regular, semanalmente regular, tur dia di nobo nos ta haña komo crisis team e kòntròlesnan kesei. Nos a identifiká tambe kaminda kosnan ta tuma lugá klandestinamente. Dus eseinan tur a ser identifiká anto huntu ku e team di handhaving ta hasi e kòntròlnan tambe komo tal. Dus tur e medidanan ku ta na vigor, mondkapjes, orario di seramentu, Por ehèmpel, pero tambe awor aki, di awor pa dilanti tambe m'a haña un update di e team di handhaving, den kua por ehèmpel si bo mester, si nan mester enña bo ta sera despues di e orario ku ta rekerí pa bo sera, promete ku ayera nan ta bisa duna bo waarschuwing, pero di awor aki pa dilanti nan ta ègt sera bo pa un dos dia m'a komprondé. Esei ta unu. Tambe tabata nan tabata haña señal di ora ku nan ta yega pa hasi e kòntròle, hende ta duna nan un señal, hey, nan a bin kontrolá aki. Desde e momento nan ta bira bisti mondkap eseinan paden. Dus ta tin un par di kaminda ku nan haña nan konfrontá ku situashon asina. Eseinan tambe si nan konfrontá situashon asina aki tambe nan ta verwijder e persona ku tabata den e overtreding momento ei. Dus e handhaving, kortom e handhaving riba su mes ta kanando i e koleganan ta hasiendo e trabou konforme. Mi por hasi un vervolgvraag? Kon ta para ku mobilisashon di VKC? Mi tin komprondé di miembronan di di e forsa aki ku nan tambe loke ya tur hende sa ta ku ki motivashon nan ta traha. Mi tin señalnan for di e grupo aki ku nan tambe loke ta riba kaya pa yuda handhaaf. No a tende señor Fer menshoná nan. Sí, e team di handhaving pasobra lo tin diferente forma di handhaving. Kòrda bo, nos tin un avondklok tambe ainda in place. Te kaminda e informashonnan ku mi tin ta ku e team di VKC ta ser ingezet huntu ku KPC riba un otro área di reguliere controles. Por ehèmpel, si tin ku kontrolá den verkeer. Kesenan, dus bo tin e área di controles di e evenemento, e lokashonnan kesenan. Anto e team di VKC ta duna asistencia mas tanto, pasobra si ta nan ta nan ta ekipa tambe mas hopi mas mihó pa e parti ei tambe. Anto VKC di e parti ei ta duna asistencia na KPC pa hasi controlnan riba kaya kesenan. Dus esei ta lokual ku mi sa, nos ta betrokken esei tambe. Maurilio. Ya, mi ultimo pregunta ta na señor Pisas. Ta relaciona cu e locual e E e bòrchi ta bisa desaroyonan nobo di Covid diesnuebe pa tene kuenta kuné i posibel akshonnan nobo ku tin ku bai tuma. Den antisipashon riba e rueda di prensa aki, hopi hende ta pensando riba medidanan konkreto, manera toke de keda, orario di apertura i seramentu, handhaving den kaya, mas un pregunta daarover tambe. Ora nos ta papia di posibel akshonnan ke men aparte di e programa di bakunashon, ta riba ki tipo di akshon nos tin ku pensa? Bon, lokual mi por bisa, si, lokual ku eigenlijk e topiko a wòrdu por ta formulá. Tal manera manera akshon ta tuma awe, mi ta bisa diskulpa p'esei. Por lo kual mi por bisa bo awor kita ku nos ta den un situashon ku nos tin bai traha ku antisipashon. Anto e meta di awe, no opstante ku nos a sinta ku nos tin sierto puntonan in place pa tuma akshon riba dje, e meta djawe tabata pa nos kuminsá duna un atvertensia na e pueblo di Kòrsou, so mi ta kere firmemente promé ku bo A manera ta bisa hak e knoop door bo ta kuminsá bisa e pueblo kiko ta bini anto kiko ta por bia e posibel medidanan si eventual nos tuma nota ku kos ta ta sali fo'i man. Nos ta den e fin di aña, fin di aña sigur nos komo gobièrnu su pensamentu ta i ta keda pa nos por drei normal loke ta parti pa e parti ekonómiko, pero sí nos tin tene hopi kuenta ku den fin di aña lo no ta ideal pa nos laga nos hospital tambe yena. Ke men, e akshonnan ei nos lo bini ku nan pa otro siman, por nos ta monitor e sifrasnan, ke men nos ta fin di momento ku a yega 41 ya e alarma bati, awe ta 37, mañana Dios ke nos ta monitor, anto a base di esei nos lo bini ku puntonan konkreto kon nos ta bai pa kombatí esaki. Por e punto di mas importante awe e akshon Mia mes nei di mas importante ta laga nos ta konsiente di e booster shot ku nos tin ku kuminsá bai den direkshon ei. Nos a kuminsá na 60 plusonan por na final ta tur hende lo tin bai tuma e booster shot aki. Danki Premier Pisas. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa Rick Hart. Ja, ik heb een vraag over die booster shot. Misschien aan de heer Gerstenbluth of aan de heer Pisas. Bij het, het begin van een hele vaccinatiecampagne was er het, het SDK, het WTC, wat ingezet werd. Er werd toen echt enorm gefocust op snel veel mensen vaccineren. Die urgentie zie ik op dit moment niet. Ik moet even goed nadenken hoe ik dit, deze vraag moet beantwoorden. Die urgentie is er wel. Er zijn alleen een aantal issues die opgelost moeten worden. Inclusief het zorgen dat je ook genoeg vaccin hebt om de campagne door te laten gaan. Maar dat we wel moeten werken aan dat er opgehoogd wordt. En dat zal binnenkort ook aangekondigd worden. Precieze hoeveelheden, waar mensen naartoe moeten gaan. Meerdere locaties, meerdere mensen die gaan doen. Daar wordt aan gewerkt en, een boel, en het een en ander in elkaar timmeren. Misschien kan ik de heer Fer een kans geven om daar misschien over verder te gaan. Maar er is wel zeker, in ieder geval bij ons, een urgentie gaande om het klaar te maken. Er zijn wat uitdagingen en die zijn we bezig daar een draai aan te geven, maar dat komt nog wel. Volgens mij heb je alles gezegd. Nou ja, ga je gang. Collega Easy heeft eigenlijk het merendeel gezegd waar het op dit moment aan gaat. Ik kom zo net samen met hem ook met het andere deel van de collega's die hiermee aan de slag gaan zijn. Identificatie van locaties, maar ook we hebben tegenwoordig ook heel veel informatie, data, dus gegevens van welke wijken nog zeg maar, achter zijn gebleven ten aanzien van het vaccineren. En aan de hand daarvan, data gedreven, kan je ook veel meer gericht zeg maar, je campagne gaan inzetten. Maar dat is wat ook Easy aangaf. Aantal vaccinaties, dus vaccin die je moet inzetten, die is ook zeer bepalend, zodat je als je opstart, dat ook kan volhouden. Verschil is tegenover april, mei en juni. Tegenwoordig, toen zaten we in lockdown. Dat betekent dat je locaties beschikbaar had, want die waren leeg. WTC was leeg bijvoorbeeld, een SDK was leeg. Dat kon je grootschalig inzetten. Op dit moment zijn we open, zijn die locaties allemaal in gebruik. Je had ook aan het begin van het jaar had je ook nog te maken met mensen, mankracht die je kon inzetten. Ja, mensen zaten thuis, dus waren ook heel erg bereid om ingezet te worden. Dus dat kon allemaal voorheen. Nu heb je veel meer kostenplaats die je daarin moet zetten. We hadden 2 dagen terug nog een gesprek met Nederland in dit kader. Zat minister-president ook erbij. Dus die signalen zijn er. Op dit moment zijn wij echt full scale on de rolschaats om dit allemaal operationeel te krijgen en in uitvoering te brengen. Maar zodra wij zover zijn, zullen we daarover communiceren. Even een vervolgvraag naar aanleiding wat de heer Gerstenbluth zei, want u noemde issues. Kunt u daar wat meer duidelijkheid over geven, welke issues dat zijn? Nou ja, dat zijn dezelfde dingen waar meneer Ver het over had. Kijk, als jij een massale vaccinatie wil hebben, en u refereerde inderdaad naar het begin van het jaar, waar inderdaad een heleboel werd opgezet. Maar bepaalde condities zijn veranderd. Dat gaf de heer Ver net ook aan. Hè? Het is niet zo makkelijk meer om. Er is een groot winkelcentrum die toen gebruikt werd. Die stond leeg, bijna geen mensen kwamen. Mensen waren thuis, die hadden geen werk. Dus je had genoeg mensen die je kon inzetten. Je had artsen die je kon inzetten. Je kreeg hulp daarvoor van anderen. Dat soort dingen, die condities zijn nu anders. Nu is het juist vol op het eiland. Iedereen heeft werk. Belopen, hoe ga je dat dan inrichten? Dus je wil wel massaal beginnen, maar je moet wel de onderbouwing daarvoor hebben, het personeel daarvoor hebben, de vaccins daarvoor hebben, de locaties daarvoor hebben. En dat moet je zien te regelen, zodat je op een duurzame wijze dat kunt ook volhouden om het snel te doen, in korte tijd genoeg mensen te vaccineren die je wil. De aantallen die ik net noemde, en die wil je aan één stuk door zo snel mogelijk zien te krijgen. Dat moet georganiseerd worden. En dat zal ook wel gebeuren. Dus zoals de heer Ver zei, dat zodra dat er zicht op is, wanneer dat full swing kan beginnen, en het is al begonnen, daar gaat het niet om, maar om dat in een nog hogere tempo te laten plaatsvinden, dat zal aangekondigd worden wanneer dat ook wel klaar voor is. Dan een vraag over de bereikbaarheid van het callcenter. Daar zijn heel veel klachten over. Klopt het dat daar tot nu toe maar 2 mensen zitten? Graag. Ook ten aanzien van de callcenters en dergelijke. Op dit moment heb je te maken met een capaciteit die ook ingezet zou moeten worden om dat ook allemaal te operationaliseren. Als je het vergelijkt, nogmaals, je moet het vergelijken met april, mei, juni, juli. Daar zaten we in een heel andere context, een heel andere spectrum. Dat betekent dat je mensen massaal kon inzetten. Dat toenertijd iets van 20 mensen op zo'n callcenter. Op dit moment zijn wij in ieder geval bezig met het vaccinatieprogramma. We hebben die callcenter geopend, maar langzamerhand ga je dat uitbreiden en op full scale zitten. Ik geef maar een voorbeeld. 2 dagen terug is het vaccinatieregistratiesysteem geopend. Van 's morgens tot 12 uur hadden we gelijk 1500, 1200, 1500 mensen die zich hebben aangemeld. Dus je krijgt een piek en dan vlakt het een beetje en dan gaat het weer om. Maar de bedoeling is op dit moment om, zodra wij full scale zijn, dat er ook de back-office voldoende mensen hebben, zodat je ook een betere dienstverlening zou kunnen geven. En op dit moment is dit de capaciteit die er is. Khalil Gouribaldi. Die 2 mensen, dat is de capaciteit die er is. Op dit moment zijn we daarmee begonnen, maar de bedoeling is om dat capaciteit in ieder geval verder uit te breiden. Dank u, señor Fer. Khalil Gouribaldi. Felicitare minister, i tambe señor Fer, i tambe dokter. Mi ke bai toch, mi ke bai, no, mi, hasi mi pregunta na dokter Gerstenbluth, debí na mi kolega Nicole su pregunta. Entonces, mi ta kere un pregunta hopi importante. Mi kolega Nicole a puntra kuantu sifra tin importá. Señor Gerstenbluth no a bisa ni 80, ni 60, ni 10, ni 20. Dus ami no ta komprendé kuantu hende ta importá aktualmente, òf kuantu hende a wòrdu, òf kuantu hende tabata importá. Si señor Gerstenbluth por duna un sifra pa nos por sa tambe kuantu hende ta importá, a wòrdu importá eigenlijk te elke momentonan aki. No, mi no por duna un sifra fiho. Esei mi a purba di bisa. Tin sierto di nan ku no sa mes ora, anto otronan ta bira por ta un dia of 2 dia mas laat. Tòg nan daña keho ku bo tin ku tene kuenta ku kasi sigur ta importá tambe. Pero na dado momento, si nan keda mas largu den e pais, e pregunta semper ta na unda presis bo a kontagiá, aki òf aya. Anto esei nunka bo no sa presis. Ke men si bo ke un kandidat fiho, mi no por duna bo. Esei ta imposibel. Esei tin será esnan ku tabata tin kaba eigenlijk. Dus awor ki tin ocho kaso importá. Esei tabata eigenlijk en total ku tabata tin ku tin awor ki. Eseinan ku nos a bisa ocho di awe ta pasobra eseinan nos a detektá via e di tres dia di antigen. Anto esei bo ta hasi ora bo a bin di un pais di afó. Ke men esei ta kasi sigur ku a bin di afó. P'esei nos ta raportá eseinan. Pero lo tin mas, solamente nos no por bisa ku seguridat si en bèrdat nan ta ekstranhero si òf no, òf ku nan ta importá si òf no, whatever. Anto nos nos propio hendenan ku a bini di afó ku si nan a trese huntu ku nan si òf no, we don't know. Pero nos por ekstrapolá, pero pa duna bo un figura spesífiko, esei no por. Esei niun pais no por, by the way. Mi ke djis bai riba e lokual ku mi a puntra hoy pa minister tambe kontestá. Si awor aki kiko ta eigenlijk e problema ku nos tin aki na Kòrsou? Ta nos lokalnan ta wòrdu infektá mas tantu òf ta esnan importá? Pasobra esei no ta duidelijk pa ami komo periodista. Henter e diskushon aki ta dos aña largu nos ta hib'é, no? Kada bia ta bin si mi ke sa si ta importá òf no importá. Pa un komunidat sa, señor Gerson. No, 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 no. E ta duidelijk pa un komunidat sa kon e virus ta wòrdu plamá. Anto e ta wòrdu plamá dor di hende. Si, naturalmente, si bo no ta tin e virus promé, e ta wòrdu tresé paden di bo pais. Si, ta asina e ta kuminsá, dat klopt. Pero na dado momento ta debí na bo medidanan lokal si bo ta frené enanan òf si e sigui plama. Una bes ku e ta take off, e ora ei e no ta hasi diferensia. P'esei awor aki nos tin un un entry ban, ke mende nos tin un inreisverbod, manera nan ta yama na hulandes, p'e paisnan kaminda Omicron ta Hopi. Pero eigenlijk, na dado momento, si e ta plama tur pais na mundu, bo por kita e koe. Bo sa kaba ku ta plamando na Hulanda. Bo sa ku ta plamando na na Inglatera. Ke men, e echo ku e ta e ta drenta, fine. Esei bo ta tene na kuenta ku fine no, pero bo sa ku e ta bin. Esei ta lokual bo ta vigilá pa sa si bo tin ku tuma mas medida si òf no. Si bo por fren'é ainda, si ta import kasonan so, bo bo por par'é ku e derde dag antigen. Una bes e kuminsá plama lokalmente, het heeft geen zin pa papia e ora ei si e ta importá òf no importá, e t'ei, anto e ta plamando. Esei ta importante. Anto lokual ta importante ta kiko nos ta hasi pa e no sigui plama. E konan ei ta importante. Mi ultimo pregunta. Men pres, nos ta papiando awor aki eigenlijk di accionnan. Mi colega tambe a puntra e mesun pregunta, mi ta bolbe specifica. Si dado momento casonan di covid ta hisando, dicon nos ta sinta warda awor aki pa casonan bira mas grandi, nos yega bijvoorbeeld 60 caso un ehempel, despues nos ta bay nos ta bay un un cerrada. Dicon nos ta sinta warda hopi asina tanto terwijl awor aki e casonan ta hisando eigenlijk? Dicon no a tuma un medida awe? Kico ta e motibo? No bisa ami pasobra nos tin cu nos tin cu sinta pensa kico kico kico. Kiko ta e motibu di kon no a tuma un medida mesora awe? Na lokual mi ta gosta di bo sita, bo ke pa bo haña e kontesta ku bo ta deseá. Esei mi a kaba di tuma nota aki ora ku mi ora ku mi analisá bo preguntanan. Bo kon ku bai bin? Lokual mi por bisa na e momento aki ta ku e reunion djawe, mi ta bolbe ripití, tabata un reunion pa nos atvertí. Nos fe dia nos a sinta un di e kamindanan ku nos ta husga ku ta bayendo bon pa ku Kòrsou ta nos CO òf CMC den e kuadro ei. Mientrastantu ku e sifras ei ta bon, nos por bisa nos ta tolerá un tiki mas. Anto kiko a yuda ku e sifras ta bon ta e bakunashon. Anto kiko ta bai yuda pa e sifra sigui bon ta e booster shot. Ke esei ta e liña kòrá djawe sigur pa loke ta trata e rueda di prensa aki. Awor si bo bisa mi bo ke pa tuma un akshon awor ki lo bo ke tende ku mi ta bisa ku nos ta bai sera Kòrsou nuebor, nos ta bai stòp deporte, nos ta bai stòp, no. Nos a bisa ku nos ta bai deal ku e ekonomia huntu ku e pandemia. Anto huntu ku e ekspertonan ku entretantu nan esnan ku no ta mes a bin eksperto pasobra nan tin 642 dia aktuando den esaki huntu ku nan nos ta bai wak e mihó forma pa nos por pasa yega nos fin di aña i nos enkontrá e aña nobo luchando kontra e pandemia aki. Anto un di e mihó maneranan ta booster shot. Esei ta akshon. E premier mi ta mira ku Dòkter Gertrude tambe ke. Es mas, minister, si minister si lo anunsiá ku ta bai sera etc etc, e pregunta eri lo ta, dikon ta tuma e medidanan ku tin apenas 41 of 37? Ke men eigenlijk mi les ta, het is nooit goed, esei nos ta bisa semper. Si nos ta tuma medida tur hende ta kuminsá zunda dikon a tuma medida, si no ta tuma medida tur hende ta kuminsá zunda dikon no a tuma medida. Het is allemaal mooi wel, danki meneer Guribaldi, mi ta komprondé, pero the point being ta, manera minister ta bisa, bo ta purba hasi kos na un manera balansá. Bo ta purba, anto ta bon e ora ei pa atvertí tende shonnan. Nos ta mira e konan ei, e posibilidat pa e bai fout ta ei, te nan. Nos por fren'é ainda, pero tin sierto kos ku nos tin ku wak. Kiko nos tin ku wak, meneer Guribaldi? Kiko nos tin ku wak? E kantidatnan diario di kasonan. Si esei sigui subi na e trend aki, Si e subi pa un siman largu e ta keda riba e nivel aki ento e no ta baha, ya kaba esei ta un indikashon ku nos tin ku hasi algu. Por ehèmpel, si bo wak e tradukshon entre kiko ta sosodé na un hospital si mas hende lo bai in wòrdu interná, anto bo ta mira e rate kaminda e nan ta wòrdu interná anto bira hopi malu den hospital, esei ta un otro kos ku bo tin ku wak. Esei ta e outcomesnan mas importante ku nos ta wak pa determiná ki ora bo no ta bai warda mas anto tuma medida. Pero bo tin ku, si nos frena muchu lié, bo mes sa kiko e kriterio ta bin. Pasobra bo mes ta bai hasi mi pregunta dikon. Danki Dòkter Gerstenbluth. Pa e ultimo preguntanan, señor Anthony Pieter. Sí, mi tin un pregunta pa Dòkter Gerstenbluth. Sí. Kiko, kiko ta status eigenlijk di Moderna? Mi ta puntra dikon pasobra mi ta imaginá mi ku un persona ku a haña bakunashon ku Moderna lo ke haña su booster shot tambe Moderna. Kiko ta status di Moderna? Bon, precies esa lo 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 tin un kantidat limitá pa haña Moderna, pero ta algu importante ku bo ta puntra, hendenan ku a haña Moderna no mester tin miedu pa haña bakunashon di Pfizer si no tin Moderna. Dikon no? Nos tin resultado, nos tin resultadonan di di investigashon sientífiko ku eigenlijk si bo ta haña dos diferente shot, sigur komo booster, e ta funshoná mas mihó. Ke men e nivel di protekshon ku bo ta gara dor di usa un manera nos ta yama un heterologe vaksinatie, ke men bo no ta usa e mesun kos, e no ta homoloog, e reakshon di bo kurpa ta mas mihó ainda ku si bo usa e mesun. Ke men di no tin niun problema, ni unu, asta ta mas mihó ainda si hende ku a bakuná ku Moderna pa nan haña Pfizer despues. Eigenlijk esei ta mas mihó. No comprende. Si. Mi tin mi tin reclamo, no bisa reclamo di diferente persona cu a ya haña covid den pasado, nan mester haña solamente un shot, pero ora cu nan bay download pa nan haña nan QR code, Nan no ta haña akseso na dje, nan no ta, nan no ta bin kla ku esei. Mi sa, mi sa dikon. Mi sa dikon mi kolega ta lag'é den mi man, pero Laga mi, laga mi aserk'é for di un otro ángulo. Mi sa in ieder geval ku pa bo por haña bo QR code, bo, bo buki di bakunashon ta esun krusial. I tabata tin un grupo di hende ku haña QR, haña Covid kaba, anto ku un shot di bakuna, anto esei tabata ser kontá pa dos. P'esei mi a punta keda straño dikon Easter a keda den mi man. Dus esei tabata por a sufisiente pa bo generá bo QR code. Lokual ku mi mi sa tambe ta ku no na Kòrsou pero e nan ku bin djafó, na Hulanda por ehèmpel ta tin herstelbewijs. Esei no ta ser akseptá na Kòrsou pero nan si tin un sierto QR code na Hulanda. Dus esei tambe ta un realidat. Dus Kiko ta bai robes e personanan aki pa ami no ta konsiente pero mi sa si ku GGD ta dunando asistensia riba di blok e parti ei si. Dus esei ta lokual mi sa. Dus un bia baña covid anto ku un shot tabata ser konsiderá komo bo ta kompletamente bakuná. Pa mientras mientras m'a komprendé ku for di mientras su presentashon Ku ta Kòrsou mes, gobièrnu di Kòrsou mes lo ta kubri gastunan awor pa loke ta e booster shot. Si ta asina, ta si, kuantu ta bai invertí pa pa kubri e gastunan aki? Bon, mi por bisa ku mi a bisa esei, praktikamente lokual mi por bisa bo si ta, nos a wòrdu aserká dor di gobièrnu hulandes. Sigur despues ku nan a hasi nan análisis ayanan di kual nan a konstatá sigur ku e efektividat di e bakunanan ta baha sigur despues ku el a bringa kontra tur esnan ku t'ei, anto mi ta kere nan tambe tin e pensamentu ku nos sigur den e kaso aki tin e kantidat di mas grandi di turistanan ku ta bin fi Hulanda, anto esei a tuma un reunion di kual ami ku señor Fer a partisipá na dje ku Staatssecretaris Blokhuis. Di kual einan nos ta bin interkambiá, anto awe a sigui nan a manda un personal Kòrsou di kual a sigui un reunion entre miembronan di Crisis Team i tambe personal di GMN, kaminda einanan sigur nan a sigui elaborá lokual ta bai tin mester, anto eseinan probablemente lo wòrdu kubrí. Dor di gobièrnu hulandes ke men test na leu bo mester sa situashon finansiero pa nos por yega na e kantidat grandi ku ta bai tin mester di e bakunanan aki. Mi ta kere na e momento aki Kòrsou no ta kla pa karg'é ainda. Danki nos premier. Mi ta mira ku señor Fer tambe ke bisa algu over esaki. Señor Fer. Sí, e tabata un aanvulling riba QR code ku a ser puntrá ora atei. Manera nos tur sa ku pa e eventonan di riesgo haltu Bo tin mester di hendenan sertifiká pa hasi kòntròle di QR code na porta. Siman pasá nos tabata tin dos sekshon riba dos dia diferente, tres na tur. Un aproksimadamente 120 hende a a partisipá na e training ei nan a haña sertifikado tambe. Un par falta ainda pero nan ta haña nan sertifikado. Pero mirando ku e petishon pa e e parti ei tabata haltu, des e petishon e pedida, nos a las in un Un dia extra di training dia 23 di december lo tin un dia completo pa cu QR code training atrobe, anto interesadonan por aplica via di website calamidad.cw/trainingen, yena bo nomber anto bo tin dos sesion, un meinta un atardi, anto pa aplica pa e trainingnan aki. Tin lugar pa 80 hende p'e dia ey. Despues di esaki ta otro aña cu Dios ke e siguiente sesion lo bin. Danki señor Fer. Prome ku nos klausura awe tardi nos ta bai bek serka. Sho, e ta hasi un seña ku bon sho ei. Nicole. Un laster pregunta, si, mi ta skucha? Mi ta tin djis un de laster pregunta, men prasi tambe na dòkter Gerstenbluth. Den e Coalitieakkoord 2021, 2025 di Hulanda nan ta specifica na tema number seis tambe na pagina 32 pa ta exacto y nan ta papia na punto number uno di e corona crisis tocante di con nan ke bay mitiga e situacion ey pa cu Hulanda mes. Mirando e coalitieakkoord aki cu nan a emiti pues ayera dje sinku di december 2021, Mirando tambe ku tin awor aki un remedi bou di e nòmber di Paxlovid di Pfizer, ku awor aki ta un píldora ku tantu Hulanda i tambe paisnan na Europa ta usando pa personanan di edat grandi ku ora nan a tèst positivo pa coronavirus nan por kuminsá usa e píldora aki pues pa por min down e síntomanan. Ta algu kisas ku nos tambe por haña aki na Kòrsou e píldora aki? Di kon mi ta kere mi ta lag'é pa Dòkter Izzy, pero lokual ku mi a tuma nota ku e píldora ei no ta aprobá ainda, por ta awor aki nan lo saka algu, e mi sa sigur ku no ta aprobá ainda, pero tur ta esei mi ta bisa, nos tur ta defendé di e sientífikonan pa bin ku tur lokual ta na nan alkanse pa yuda ku e pandemia aki, pasobra nos niun no sa kuantu variante mas ta bin, kuantu tempu e ta keda, ki men ku otro palabra tur lokual ku tin mi ta kere E lo tin ku wòrdu dialogá den e sigur e sektornan ku Dòkter Ezi ta papia kuné riba e plataforma internashonal pa djena nos lo por bini ku un un desishon al respekto. Mi ta kere Dòkter Ezi lo sa mas informashon over di esaki. Bon, no muchu mas, pero wak ta asina ku e remedinan ei en bèrdat ta Como ta bisa, promising, no? Cu cu e investigacionnan cu a wordo haci te cu awor aki ta mustra cu en berdad ta tin un efecto. Pero nunca, nunca e remedi lo tuma lugar of cu ta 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 tuma e rol di vacunacion anto bay lag'e. Vacunacion ta otro cos, no ta un remedi. Vacunacion t'ey pa preveni pa bo bira malo to begin with. En esey ta bin na prome lugar. En vacunacion ta keda e metodo principal cu nos tin cu bay riba dje pa evita cu hende bira malo. Awor, e remedinan ey nobo, en berdad nan ta mustra di por ta efectivo, nan ta sumamente caro, anto hende solamente cu tin cu ta core mas riesgo lo por haya nan, pero Ta un availability problem, anto awor aki tin un por ta un emergency access ta bisa ta ok pa kuminsá usa nan, pero ainda nos no tin nan na Kòrsou te asina leu ku ami sa. Si nan lo bin si òf no, I don't know, ta dependé si ta available si òf no, anto kòrda ku nos ta papiando over di remedinan basta karu. Danki dokter. Awor si pa su ultimo palabra nos Prome Minister, Premier. Danki señor Figueroa. Mi ke kuminsá bisa pueblo di Kòrsou, ami ta un persona ku gusta elogiá. Sigur, ora kos ta bon, ma elogiá pueblo di Kòrsou sigur pa ku e komportashon ku nos a bin ta hasi, sigur pa loke ta trata e lastu tempunan aki. Mi ta gusta duna oportunidat tambe. Ta den kuadro aki e reunion djawe tabata. puramente den kuadro di duna e oportunidat i avisá sigur lokual ta na kaminda, mi ke pidi pueblo pa nos no ban hasi mal uso di e oportunidat aki, ban papia ku otro, kada hende ta responsabel pa nan mes aktonan, anto a keda demostrá internashonalmente sigur ku sientífikonan ku a hasié rònt mundu a keda probá tambe ku Kòrsou a hasi uso masalmente di esaki i nos a keda di spar, por na e momento aki nos ta bay tin mester di un booster mas, un yudansa mas pa nos kurpa, anto den kuadro ey e booster shot ta bini, anto dado momento nos tin ku komprende ku ta bay avisa via medionan di komunikashon i tambe redenan di prensa kua ta e lokalidatnan ku esaki ta tuma lugar, nos a kuminsá prome ku sigur hendenan di edat. I hendenan den kuido por keda pendiente pa esaki pasobra mas lié nos asistí i tuma e booster shot aki, mas mihó nos ta por keda protehá pa ku e ola ku nos ta pensa ku ta bai bini den nos direkshon. Señor Figueroa. Danki Prome Minister Pisas, danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth, danki na Señor Leslie Fer, na tur esnan tambe ku tabata ta presente kinanan, danki i boso tur ku a sigui nos riba e diferente plataformanan sosial, radio i telebishon tambe. Laga nos bisa pasa un bon atardi te e próksimo okashon.